Дзӕуджыхъӕуы хӕдзӕртты амайӕн компанитӕ иуӕн сӕ бон нӕу цӕрӕн хӕдзармӕ электрон рухс бауадзын. Хъуыддаг абон нӕ рабӕрӕг. Арӕзтадон компанитӕ ахӕм зындзинӕдтӕ взарынц ӕппынӕдзух. Абон профцӕдисты хӕдзары компанийы кусджытӕ лӕгӕй-лӕгмӕ сӕмбӕлдысты электрон хызӕджы минӕвӕрттимӕ. Фембӕлд саразыныл бацархайдта амалхъом адӕймӕгты барты хъахъхъӕнӕг минӕвары цур кусӕг къорд. Уымӕй уӕлдай ма фембӕлды сӕ хъуыдытӕ загътой Адӕмон фронты минӕвӕрттӕ, прокуратурӕйы кусджытӕ ӕмӕ ӕндӕр амалхъом адӕймӕгтӕ. Ныхас кодтой, цы зындзинӕдтыл ӕмбӕлынц, уыдоныл. Дарддӕр цы кӕнгӕ у, уый бакодтой кусӕг къорды бар. Уыдонмӕ ахӕм хъуыддӕгтӕ взарыны фӕлтӕрддзинад ис. Бирӕ фарстатӕ сӕм фӕзыны, цӕмӕй электричествомӕ сӕ баиу кӕной, уый тыххӕй. Кӕмдӕр МРСК дӕр бынтон хорз нӕ кусы ӕмӕ сын, ӕвӕццӕгӕн, ӕмбарын нӕ кӕны, цы хъуамӕ саразой, цӕмӕй сӕм электричествомӕ бакӕной, уый тыххӕй. Ӕмӕ сӕ ӕхсӕн рауайы ӕнӕмбаргӕдзинад. Ӕмӕ уый тыххӕй мӕнӕ мах сарӕзтам группӕ ӕмӕ абон нӕ зӕрдӕйы фембӕлын предпринимательтимӕ, аныхас кӕнын уыцы фарстайы тыххӕй ӕмӕ цӕмӕй абон лыггонд ӕрцӕуа уый тыххӕй.